Cześć! Dzisiaj pogadamy sobie o karcie Graffiti, przeznaczonej do Amigi oczywiście. Ale zanim zaczniemy, ważna informacja. 8 stycznia, czyli dzisiaj, urodziny obchodzi król. Certyfikat urodzenia. Gdyby żył, miałby 90 lat. No ale od dawna niestety już nie żyje. Co zrobić? To tyle. Karta Graffiti, wyprodukowana przez firmę Individual. Dostępna prawie dla każdej Amigi wyposażonej w 23-pinowy port wideo. Tak wygląda z jednej i z drugiej strony. Ma ona bardzo ciekawą, pożądaną i ważną funkcję, której nie ma żadna Amiga, prócz Amigi CD32, mianowicie konwersję Chunky to Planar. Jak powszechnie wiadomo, Amiga wyświetla grafikę w sposób planarny. Oznacza to, że kładzie każdy bitplan jak kanapeczkę. Mamy 8 bitplanów, trzeba 8 razy zrobić coś takiego. W grach 2D nie jest to wielki problem, natomiast jeśli chcemy zagrać coś w Dumo podobnego, czy w Wolfo podobnego, to aby umieścić piksel na ekranie, musimy to zrobić 7 razy. Natomiast mając Chunky to Planar, robimy to tylko 3 razy. X, Y, Z, mamy grafikę wyświetloną. I właśnie to robi ta karta Graffiti. Moja to jest jedna z pierwszych wersji. Poznaję to po tym, że ma 2 jumpery. Późniejsze karty miały tylko jeden, ale po tym później opowiem. Mam tę kartę od dłuższego czasu. Poużywałem, potestowałem. Co w niej jest fajnego? No fajnego w niej jest to, że może wyświetlić na maszynach z ECS-em grafikę w 256 kolorach. Jest stosowny program do tego. Ładuje IFF-y, wyświetla. Niestety nie działa to zbyt szybko, ale działa, można wyświetlić. W grach typu Nemak 4, on na przykład robi użytek z tej karty, jest widoczne przyspieszenie. Prócz tego korzysta z tego na przykład Shapeshifter. Tam też jest spory kop, ale bez rewelacji. Traped 1, 2 i wersja demo trójki, bo trójka już nie wyszła w pełnej wersji, również robią z tego użytek. Jest widoczne przyspieszenie, ale nie ma szału. To jest konwersja Chunky to Planar, odciąża to procesor. Nie musi tego kalkulować, przeliczać. Ostatnio wyczaiłem przez zupełny przypadek, że Frodo również korzysta z tej karty. Nie testowałem tego nigdy, trzeba będzie to spróbować, zobaczyć. Jestem bardzo ciekawy. Jeśli jest zainteresowanie tematem, aby porobić jakieś testy związane z tą kartą, dajcie znać. Jestem w trakcie składania Amigi 2000. Mamy nawet tutaj blachy. Więc będzie fajna baza do tego, aby to wziąć, przetestować. W sumie i tak to przetestuję, bo jestem ciekaw, jak to działa. Ja tej karty nigdy jeszcze nie otwierałem, ale ktoś już tutaj był, brakuje śrubki. Za chwilę się do niej dobierzemy. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Dobra, mamy. No, jest to dosyć mocno spasowane. Te śrubki faktycznie chyba są zbędne. Taki oto kawałek laminatu z kilkoma układami scalonymi. Jest też oscylator 28-37 MHz. Przy okazji kondensatory wyglądają dobrze. Pomówmy chwilę o tych przełącznikach. Ta pierwsza wersja karty Graffiti miała 2 te przełączniki. Pierwszy jest odpowiedzialny za to, aby poinformować urządzenie, czy jest podłączone do Amigi z układami AGA, czy z układami ECS. Drugiego przełącznika nigdy się nie używa. On jest zawsze w pozycji off. Nie ma nigdy takiej potrzeby, aby go przełączać na on. Dlatego też każda kolejne wersje tej karty miały tylko jeden przełącznik. Nie było już 2. Poza tym wygląda to dosyć ciekawie.
Ten układ jest w podstawce, ten również. Reszta jest wlutowana. To jest układ PAL, czyli on jest programowalny. Tutaj jest jakiś wsad do niego. BT. No, nie będę zgadywał, co to jest, nie znam. Nigdy nie miałem z tym do czynienia, nie widziałem tego na oczka. Tutaj mam jakąś nalepkę przylepioną. Ja myślałem, że ta blacha jest uszkodzona, ale przyjrzałem się temu i tu jest jakaś nalepka z jakimś graffiti. Z napisem... Aha, z napisem graffiti. No okej. Ale czy to było oryginalnie? Nie mam pojęcia. Dobrze, poskładajmy to. Karta jest ciężka. Jest naprawdę ciężka. Ja zawsze coś podstawiałem, jak montowałem tą kartę do Amigi, bo nie ma szans, żeby ona się utrzymała w porcie. No tym bardziej, że nie ma żadnej możliwości, aby to przykręcić. Zresztą nawet jeśli by to przykręcić jakoś tam do Amigi, coś tam by można pokombinować, wykombinować, no to tak czy siak to jest zbyt długie, zbyt ciężkie, aby to nam nie wyginało tego portu wraz z upływem czasu. Więc jeśli ktoś by coś takiego miał, warto no cokolwiek podstawić, aby odciążyć ten port. Ta karta już nie jest produkowana od bardzo dawna, ale paradoksalnie jest nadal dostępna. A to w taki sposób, chodź tu śrubeczko, że całą jej funkcjonalność ma wbudowane w sobie Indivision ACS. Nie wiem dlaczego nie ma tego zrobionego Indivision AGA, bo Chunky to Planner to jest naprawdę przydatna funkcja. Zapomniałem wam wspomnieć, że korzysta z tego Doom Attack. Niestety tylko w Amigach wyposażonych w AGA. Tam 2000, 4000 i tak dalej. Testowałem to z Amigą 600. Nie działa, nie odpala, nie funkcjonuje. Doom Attack, źle mówię teraz. Adum wykorzystuje tą funkcję w maszynach z ECS-em, ale nie udało mi się tego uruchomić. Nie wiem dlaczego. Bez obsługi graffiti Doom Attack działa dobrze. Przekręcam nazwę, bardzo przepraszam. Adum działa w EHB z tą kartą. Nie chcę to tak stać. Później to wkręcę. Ale z graffiti nie udało mi się niestety tego zmusić. Bardzo bym chciał przetestować również Frodo. Aczkolwiek w Amidze 2000 mam tylko 30, więc raczej się tam nie spodziewam żadnego szału. Ani rewelacyjnego działania. Ale w ramach ciekawostki jak najbardziej będę to sprawdzał, będę to testował. Myślę, że to na tyle z ważniejszych informacji, jeśli chodzi o tę kartę. To jest drugie urządzenie, trzeba to jeszcze taką rzecz powiem, to jest drugie urządzenie, które wykorzystuje 5V. Port wideo w Amidze ma na jednym pinie, wybaczcie, nie pamiętam w tej chwili na którym, 5V. Ja wiem, że korzystają z tego dwa urządzenia. To znaczy skandubler L-Boxu, no i karta graffiti. No nic, biorę się za składanie Amigi 2000 i przesłanie tego do mojego PC-ta, materiału. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Cześć!